Hola, amigos y amigues. Préstame l'iviernu. El fríu, l'agua, l'aire, la ñeve. ¿Nun vos gusta l'iviernu? Ye maravilloso. Ui, vaya aire. ¿Sentís cómo fala? ¡Ai, ai! ¡Qué fuerza tien! Llévame el paragües. Ui, llévame a min tamién. Ai, ai, Tatá, Tatá. Ui, que te lleva l'aire. Claro, ye tan pequeñín. Ui, ye que los neñinos pesen perpoco. Ui, ai, gárrate bien, Tatá. Somos los Bolechas, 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 seis hermanos y un perrín. Los Bolechas. El paragües de güelu. ¡Eh, ya nun llueve! Podemos zarrar el paragües, güelín. ¿De xuru que ya nun llueve? Non, nun llueve nada, nun cai nin un agotu. Ah, non, nun llueve nada. Nin una gota. Entóncenes voi zarrar el paragües. Ai. Ah, tenéis razón, ya nun llueve un gotu. Ah, pero tira l'aire, escuchái. Ah, sí, vaya aire. Sí, vaya aire. ¡Y qué fuercia tien! Ah. Tira del sur. Agora muévenos pol otru llau. Sí, agora tira del otru llau. Camudó, agora tira del norte. ¡Ai! ¡El sombreru! El sombreru de güelín. Aguardái equí. Voi buscar el sombreru. Garráime el paragües. Ai, ai, ai. ¡Ei! Tengo una idea. Voi abrir el paragües de güelín pa abelluganos del aire. Ayudáime. Sí. ¡Ai, qué fuercia lleva l'aire! Nun nos dexa abrilu. Habéis d'emburriar más, venga. ¡Ai! ¡Ai! ¡Garrái bien el paragües! ¡Oh, meca! ¡Llévame l'aire! ¡L'aire lleva el paragües de güelín! Sí. ¿Ónde lu llevaría? A París. Hemos d'ir buscalo primero de que torne güelín. ¡Ai, sí! Sí, hai qu'ir a buscalu. ¡Ellita! ¡Ai, ai, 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 ai! ¡Ai! ¡Eh, va pa allá! ¡Va pa allá! ¡Ya ta aquí! ¡Ven pa acá! ¡Ven pa acá, paragüín! ¡Ah! ¡Allá va! ¡Pa acá, paragüín! ¡Correi, correi, correi! ¡Paragüín! ¡Ai, ai, ai! Equí nun ta. Ai, llevaríalu l'aire fuera'l parque. Sí, igual lu llevó a París. Ai. ¡Trasgu atopó'l sombreru! L'aire llevólu pal otru llau del parque. ¿Ónde toi? ¿Eh? ¿Ónde ta'l paragües? Ai, llevólu l'aire, güelín. Oh. Sí, llevólu el vientu pel aire. Igual Igual lu llevó pa París. ¡Qué pena! Yera un paragües bien bonu. Fixéramelu un paragüeru d'Uviéu. Nun pue facete otru, güelín? Sí. ¿Quién yes tú? Yá-y encargaré otru. Agora vamos pa casa. Venga. ¿Ónde llevaría l'aire'l paragües de güelu? Ai, qué sé yo, con la fuercia que tien llevaríalu bien lloñe. Pa París. Calla yá con París, Xuacu. Yes un pesáu. ¡Mirai! ¡Mirai! ¡Ven, güelín! ¡Cuerre! ¡Güelín! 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 ¡Ven! ¿Qué? ¡Mira! ¿Qué pasa? Yo nun veo nada raro. ¡Mira, mira en balcón! ¡Güelín! Ey, ¿qué pasa? ¡Mira en balcón! ¡Ai! L'aire traxo'l paragües pal balcón. ¿De quién ye esti perru? Somos los Bolechas, vos queremos xudar. Atende, collacios, tenemos que nos presentar. Yo soi Colla. Soi Olaya. Lena. Xuacu. Xabel y tamién Tatá.